Khai le guai, khanlawh nuam hiam? Inn a giah le hia, camp a giah koi nuam na sa zaw vua? Inn a nuam sa zaw. A lai sai tuai le Topa khebul na zot lai uh kul ding hi. Bang hiam cih leh Jacob pen a zi a tate kiangah a inn lumah a giah ding sang Jabok lui galah Topa tawh giahkhop ding ut zaw ci. Halleluiah. Inn nuam penpen ei i giahna i camp bang aircon om lai. Aina, an lim pen mangan hong kipia lai. Kawlgam hong camp i bawl ciang singnuai tuipuan kipa kilum ahi ve. Yang tua pen Pasian a lunggulh taktak ten a inn nuama giah ding sang gam sunga suanghum laka tuipuan tunga giah ding nuam sa zaw ci. Amen. Tua le tua nuam a sa pen bang hiam cih leh ei i ci le sai lo Kha Siangtho hi ta hi. Halleluiah. Tua le Topa khebul nuam a sa ngiat dingin ah Kha Siangtho nong tonpih ta hen. Pasian kiang nuam i sak nai kei le bel vantung nuam sa lo ding hi a ngei guai. Amen. Amen. Eng tua vantung a nuam lo hih mun sanga hell meili i cih pen maw guai, a taktakin ah i khepi mai pi khat dong ahi lo. A nai mahmah om i mawk ahih manin ah tun i ni zong nai toto ta i takteh khentak a i nuntakna Topa sung kipiak ding thupi lua. Amen. Tua hi kei leh dawimangpa pen humpi bangin ah kua ne ding ka hiam ci-in vak kawikawi in ah kua nek pak theih ding om, kua khem pak theih ding om ci-in ah amah pen leitung mun khempeuh vak kawikawi hi mawk ahih manin ah Satan in hong matkhak ding pen patauhhuai mahmah hi. Tua hi takteh lungdamna thu a limtaka khamuanna i neih theih ding mah thupi penpen hi. Amen. Hih leitung na khan a sau mahmah leh kum 100 zong na nungta zo diam hi mai inteh, tulai hun ciang. Ahi zong hih nuntakna i pumpi si khin leng kum om nawn lo hi mawk ahih tak tua ding pen thupi penpen i masak ding. Matthai lian 6 a neu 33na ah thudang khempeuh sang Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua hi leh a dang khempeuh ci, a dang khat ci lo maw, a dang khempeuh hong kipia thuah ding ci mawk ahih manin ah i nopsak penna Topa mai ahi ding thupi. Amen. Halleluiah. Amen. Late lai-atpa in ah Pasian a lungdamsak mahmahna pen bang hiam cih leh gamsate luitui luang sialsial a lunggulh bangin Topa nang hong lunggulh ing ci. Amau i omna pana luitui tai tampi tak kigamla, tua kikal ah sabeng tampi tak om ding, lauhuaina humpi sang tampi tak om ding hi napi in ah tua luitui pen pai vengveng in saten va zuan. Tua zahin Topa kong lunggulh hi cih pen Pasian lungdam mahmah hi. En Pasian i lunggulh thei ta hia leh? Lunggulh. I sunglam in Pasian a lunggulh hia? Pasian kiang lunggulh zaw hia, ahih kei leh bangbang leh hell meili mah tuaksuk vilvel ning ci zaw, koi lunggulh zaw? Pasian kiang. Hell sung pen guai aw, siate na cihcih sam hangin ah tawlkhat om leng kisek mai lo diam cih om thei lo. Hell sung pen kisek cih om thei lo ahi ve. Aina, pawlkhatte bangin mipil tampi om ding a, kumpi honpi khat zong om lel ding a, menta menta mi tampi tak zong om lel ding a, a nop ngeingai lel tam khawng ci naupang pawlkhat. Tua meikuangpi sungah kua menta, kua menta mite kithei nawn lo, vekpi a mei am suak khin ding. Mihoih, mihoih lo zong ci om nawn lo ding, kisek cih peuhmah om lo ding ahi ve. Tua hi ciangah na sin nop leh mei na tawh inla, mei am khat na na lawng lecin. Gentehna in ah, hoih na sak mahmah, na it mahmah, na ngaih mahmah khat, na khut taklam, na veilam tawh kawi dingin ah, na taklam khut pen meikuang kihal leh, koi feeling a tam zaw tam? Aw, ka it ka ngaih khat kawi hi lele, ka khut taklam a kat hang phamawh kei na ci zo dia. Ci zo lo ding hi teh. Tua hi lo hell pen i bukpi a meilipi sungah kikhul ding hi mawk ahih manin ah, no tua teng na ut lai uh hia le? Hell khul sung ut tentan ing a ci i om hia guai? Tua pen bel teel kul lo ci lian mate. Om hithiat ding, tu hithiat ding, nene dawndawn ding, ihmu ding, tho zel ding, ne zel ding, ihmu ding, tho zel ding, i sih ciang hell khul sungah kiasuk ziau ding. Tua pen paikhiatna kongpi dang om nawn lo. Hell khul pen a lutna kong bek om, a pusuahna kong om nawn lo. Tua ahih manin ah, hih hun sung nang a dingin ah lungmuanna, khamuanna i cih pen Kha Siangtho in hong pia ding ahih ciangin ah, limtakin na kidawh ding thupi mahmah ding hi. Zani a gen mah bangin khamuanna i cih pen a dangdangte le ei pumpi pianziate hi lo in ah, Topa kha hong piak muanna hi mawk ahih takteh, hih leitung lamah sinnate a kingakna hi lo, theihna a kingakna mawk hi lo, Topa kha hong piak bang muanna pen khamuanna a kici ahi ve. A le tua hi le zan ni ciangciang tawh kisai dot pat ding om hia guai. Den ciangin ah, ngulna hai tawh kisai zong om in ah, tua zong om den ni maw. Tua lo dot pat ding om dia. Zan ni tunna ciang tawh kisai. Tua hi le Jesu gumpa a i san nak le a kilaih pen bang ahi ta? A kilaih pen bang hi pa? Upmawh ahi zong thei ngah le la. I omna kilaih. I omna kilaih. I bang omna kilaih? Min omna. Min omna kilaih. I kha vantung a pai tak i si teh. I kha pai ciang kisi hi ve. I bang omna kilaih? I min omna kilaih. I min pen koi pan koi a gak a? Hell sayen panin ah vantung laibu sungah gak a. Tua pen Jesu sisan nasepna. Amen. Tua Jesu i up taktak ciang hi bek a, a um lo te a pen ana tawh va mawk gelh lo ci diam mate. Ana tawh gelh lo. Ken Jesu gumpa Topan sang mah i ngei a cite min bek hell tung ding laibu pana koi a gelh? Tuuno laibu sungah gelhsak hi ci ei ve. Aina. Tua hi leh kei ka min kigelh taktak ta mah cih na um uh hia leh? Kua nang gelhsak ahi a? Bang tawh kigelh ahi a? Koi sungah kigelh ahi a leh? Vantung tuuno laibu sungah kigelh. Amen. Tua hi leh tua pen tunglam nasepna ahih manin ah Satan in va sawk thei peuhmah lo ci ei takteh, tua i muanna bang tawh kinga ding hiam cih leh ei i pianzia hi nawn lo. Tua ciangin ah ei i lawpna, thangahna, hatna hi lo in ah tunglam nasempa tungah kinga hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang limtak a i tel ding. No na ngaihsun in, tak khawng na lup ding ciang na ngaihsun hi hia leh? I thusinnate na ngaihsun kik man uh hia? A ngaihsun zong om, a ihmu pah zong om ahi na. A ihmu pah zong om. Ina, limtak ngaihsun leu cin maw guai, Kha Siangtho in hong hopih kikkik ding ahi. Tua ciang na tel zawh lohte zong hong lak kikkik ding, hong phawksak kik den ding hi. Amen. Tua hi takteh tuni Pasian i nasepna a muanhuaina pen kha tung pan hi mawk ahih manin tua hangin ah khamuanna kici hi cih pen gen nuam hi hang. Johan masa a lian 5 a neu 13na. Zong pak a le ngai ni ei, vekpi in ah khat, nih, thum sim. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a neihna hih lamtak uh na theih nadingun hih lai hong gelh ka hi hi. Pasian Tapa um mi khempeuh bang nei ding ci pak a leh? Nuntak tawntungna a nei lamtak na hih nading, na theihna uh hih lai hong gelh hi ing ci. Tua Pasian in hih lai a cih pen hih lai hong gelhna a hang bang hang hiam cih leh, Pasian Tapa um mi khempeuh hell tung nawn lo ding, nungta tawntung ding hi cih na theihna un ah hih lai hong gelh hi ing ci ahi ve. Amen. Lai Siangtho Pasian in ah Jesu i upnak le nungta tawntung ding hi hang ci a i tel i theih nadinga hong gelh ahi hi. Tua ahih manin ah eite i pumpi tunga hong kisukha, hong kilawngkha feeling tawh kinga lo hi, gupkhiatna i cih pen maw. Khamuanna na nei ta hiam cih hong kidong thei ahi ve. Tua leh i muan ding pen bang hi ding hiam cih leh Pasian kammal hi ngiat ding hi ahi ve. Halleluiah. Tua leh Johan a lian 10 a neu 24, 29na ah bang ci hiam cih leh, sim mai ni maw, guai, Lai Siangtho na na zong un la, i muh khit kei zong a mu i ute sim ngai ni na. Tua Ngai bo. Tua ahih manin amah amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. Ka khut sungah a hong pia ka Pa sangin a lianzaw kuamah om lo ahih manin ka Pa khut sungah panin kuamah in lakhia thei lo hi. Ka khut sungah om tuute pek mah kuamah in lakhia zo lo ding ci. Amen. Halleluiah. Tua leh Pasian i khut sungah Jesu in a ap, tua tuuno laibu sungah a kigelhsa min pek mah kuamah in sut zo nawn lo ding ci. Amen. Hih Pasian khut a bang leh Pasian khut pen a lawng thei zong kuamah om lo, a va sukha thei zong kuamah om lo. Jesu in ah amah um mi khempeuh tawntung nuntakna vantung tung ding hi ci-a a khumsa min laibu pen Pasian khut tungah ap tak ciang, tua Pasian khut sung panin dawimangpa in ah tua laibu pen lakhia thei nawn lo hi ci. Zong sut zo nawn lo hi ci. Tua ahih manin ah Pasian khut tungah a tungsa i min pek mah dawimangpa in a lak nop hang la thei lo, a guk nop hang zong gu thei nawn lo. Pasian lak a lelhsa hi ta ahih manin ah Pasian khut sungah om i cihte pen tuuno laibu sungah min kigelh pek mah, tua tuuno laibu Pasian khut in limtakin hum hi ci. Halleluiah. Tua mah bangin ah Mangmuhna lian 3 a neu 5-na ah Topa Jesu in limtaka teci panpeh ahi ve. Ina nang na zong suk zatzat ding ho. A gualzo mite in, a gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhupna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mite ahihna uh ka pulak ding hi. Amen. Amen. Amaute min bang ci a le? Ka phiat kei ding hi. Na ngai lo maw? Ngai man lo. Khatvei sim lai ni. A gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhupna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding a, ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mite ahihna uh ka pulak ding hi. I za kim hia le? I za kim hia le? I za kim hia le? Za maw? Tua hi leh a nungta mite a kikhupna laibu sung panin bangci? Amaute min phiat lo ding hi. Bek tham lo in ah ka Pa le vantung mite mai-ah keima mi hihna uh pulak zaw ding hi ci. Halleluiah. Tua hi leh Pasian in ah a ciaptehsa a khut sungah min pek mah pen, hih pa hoih ei takteh a min na khum uh, hih pa pen gina kei lo in a min na phiat kik uh, hih na khum kik uh, hih na phiat kik uh cih bang neknuk hi lo. Pasian in min a khumsa pek mah cikmah hunin phiat nawn lo ci. Halleluiah. Khatvei tawh Pasian khut beng na tawh pahtawi ziahziah ding nei guai. Amen. Halleluiah. Pasian i nasepna pek mah pen a nawngkaisak thei kuamah om lo. A dongtangsak thei nung kuamah om lo. Ahi lo tuni i lungsim tawng panin tua Topa i kha hopihna i ngah kei leh ei lamah lungdamna pen kicing zo lo ding ahi maw? A gentehna thu khawng i nget ciang, hia i ute dong la khawng makaih tak ciang, ua la hakim khawng na kisawksawk. Tua bang tawh Kha Siangtho lawng ngei lo. I mitmuhna in zong tai tampi hong samkhia den thei. Tua hi ciangah Topa i phat ciangah zong hak gega lo lel lai ngah le i lawmte hong en luplup lo. Satan zat dia om lo ding. Ahi na. Hih sungah Pasian Kha Siangtho in na sem nuam, mite zong lawng nuam, hopih nuam hi napi in ei hak le i lawmte khoikhoi ei pen Satan suak ding. Ahi na. Tua hi no Satan ut zaw maw, Kha Siangtho zat ut zaw? Kha Siangtho pen nel mahmah hi ciangah man ana zang vet lo. In zawhphawh thu zong zang vet lo. Limtaka i kidawh a, i lungsim kong i hon leh amah neltaka hong lut in ah i tel zawh loh khempeuh aman hong hilh ahi. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah Kha Siangtho lo pek mah tawh kuamah in ah Jesu in Topa hi ci thei lo ci hi. Korin masa lian 12 a neu 3-na ah Jesu in Topa hi, ka Gumpa hi, ka Topa hi cih ding nangawn pen Kha Siangtho kihel lo in kuamah ci thei lo ci. Tua hi ciah tua Kha Siangtho pen mun i piak a, amah hun i piak leh tua in ah Jesu Topa ahih taktakna, ei sungah nopna, daihna, kicinna a bukim pen hong tung ding hi pan a, theihna ciang bek tawh khamuanna kingah lo hi. Kha in ah muanna hong piak ciang tua kingah pan ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangin ah tuni a, theihna ciang bek tawh gualnop bawl lel a nong pai uh leh bel sum mahmah ding na hi ve. Maw, gualnop bawl hi lo, picnic pai hi lo hi a, ei pen camp lut hi ve. Hai na. Tua ciangah ka kuan le ka ciah pen ka kilamdan lian kul cia, nang le nang na ki-ap thu na nget kul ahi ve. Tua hi kei leh Kha Siangtho in ah mihing khat tungah maw guai, zawhthawh thu tawh, thahat thu zang a mawkset het lo, a kiphal, a lunggulh, a kidop mite tungah limtak na sem hi mawk ahih takteh, tua mite adinga Jesu nasepna pen Tuuno laibu sungah a min khumsak lian. Tua min a khum tak ciang a Pa khut tungah a pem, kuaman gu thei lo, la thei lo, sut zo lo, zong a phiat kik lo, vantung mite le a Pa mai-ah ama mi hihna pulak zaw hi ci. Amen. Tua leh Jesu in ah i min pen kuate a khum hiam cih leh zani a gen pen a um mite. A um mite min pen Tuuno laibu ah khum a, phiat kik nawn lo bek tham lo. Rom a lian 11 a neu 29 na sim kik ni ei, na na ngai vo maw vai. Bang hang hiam cih leh Pasian in a teel mite le thupha a piak mite tawh kisai-in a thu dop kik lo hi. Pasian a teel mite, thupha a piak mite kisai Pasian in a thu bang ci? Dop kik lo hi. Na tel na, dop kik a cih pen bang a leh? Ciah na lama tiu te sang. Ei pau pen amau a tel lo na tam pian dan hi. Amau kei maw, damdam in ah amau tel toto ding ci ni na. Tua leh dop kik i cih pen bang a tam maw? Kei ngah lel maw? Dong. Dop kik a cih pen bang a ta? Laki. Hi mah maw, dop kik. A gentehna, Pasian in ah tua ci hen, tua ci hen, tua ci hen a ci a, phalna piaksa khat zong tua ci kei hen ci kik nawn lo. A piaksa zong la kik nawn lo. Min a gelhsa zong dop kik nawn lo. Thupha a piak mite, a teel mite tawh kisai a thu pen dop kik ngei lo. In ah hih pen a tutung kem in ah Jesu ka Gumpa ka Topa na sang ing ci mawk a teh a min na khum vo ci. A la hi pa pen la gina nawn kei lua in a min na na phiat kik lem lo zong ci kik nawn lo. A khumsa pen dop kik lo, zong khel lo ci. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Jesu sisan tawh kigelhsa min pek mah pen cikmah hunin kila kik, kiphiat kik, kidop kik, kikhel kik ngei lo hi ci pen a gen nuam hi hang. Bang hiam cih leh Pasian pen itna ahi ve. John a lian 2 a neu 9, gupkhiatna pen Topa a hi ci. Ei a hi lo. Ai na. Ei a hi leh bel i khahsuah hun khawng om ding. Ciangin ah i tha deuh ciang, i pom zawh hun khawng om ding. I thanem kei khahsuah hun khawng om ding. Ei ang Topa a hi mawk a ciangah Pasian pen ki-itna ahih manin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, note pen migilote hi uh teh. No migilote nangawn in ah pen na tate in mop hong ngen leh kuan suang pia ci. Na tate in ngasa ngen leh kuan gul pia ne uh hiam? Tua hi leh vantung a om na Pa un na hoih a tate pia nuam zaw kan hi lo hiam ci. Amen. Amen. Tua hi i kim i pam ah maw, i sangkahna khawngah, i veng khawngah mi gilo mahmah na muh uh om kha ding. Gilo na sak mahmah, i khualam khawngah gilo na sak mahmah uh papi, ahih kei leh nupi, na lungsim ah na gel pak sin uh. A gilo mahmah, a hangsan mahmah, gitloh tawp a gilo. Tuate nangawn in a tate thu a man loh ciang meikuang sung a lawn ziauziau ngam hiam? Nang thumang lo den kei, tua ci ken ka ci ve le. Na ute tua ci ken ka ci ve le. A bangci den kei na ci-in meikuang sung lawn ziau ngam i om hiam? Om den lo. Mi gilo penpen pa nangawn in a tate thu man kei thu hilh in, ahih kei leh tai in, ahih kei leh dan pia in, ahih kei leh hawlkhia mai lel napi, a inn pan nangawn a hawlkhia, ta hihna pan phiat, ahih kei leh kumpite theihpih nangawn a tangko in a ka ta hi nawn kei, kei a hi nawn kei ci-in a hawlkhia phiat napi in a, a ta pen meikuang sung den na ngam om hiam? Om lo. Tua hi leh bang hang Pasian in a ta ci-a a ciaptehsa mite pen ginat lohna, thanemna khat na neih ciang bang hell khul pahpah zenzen lai zang ding. Amah itna Pasian hi. Amen. Thu hilh ding hi. Tai ding hi. Hallelujah. Pasian a it mite thu hi ding. Amen. Laitak ciangin ah ta hihna peuhmah pen zan hi, Johan lian 1:12na ah Pasian tate suah theihna ngah khin ta i takteh ta hihna peuhmah pen a bei thei hia? Bei thei lo. A pa le ta kitawng, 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 kilem thei nawn lo, den a i gen mah banga kumpi theihpih a lai suaksak ta, ka ta hi nawn kei. Bangmah dong nawn kei un, lialna baina zong mah tawh kisai kei. Ken bangmah tavuan la nawn lo ding. Cia kumpi theihpih a tangko ta. A tapa zong pai vingveng hia lamah, Chicago lamah teng na sem. A pa tawh kiho nawn lo, zong kizom nawn lo. A pa inn sungah om nawn lo. Tua leh ta hihna bei na? Bei tuan lo hi. Ta hamphatna tampi tak sum hi bek ahi. Ahi na. Pasian ta i suak tak ciang ta hihna pen bei thei lo ahi. Tua ahih manin ah Pasian zong dok kik lo, zong khel lo ahih manin ah, a zong ta i hih tak ciang ta i dinmun, ta i tavuan i theih kul ahi. Amen. Halleluiah. Ta i hih ciang ei pen pa mai zong ding, pa lungkimsak ding, pa tawldamsak ding, i pa hong kihta lo ding, zahtak ding. Ahi na, ei bel ei pa hong kihta in ah pawlkhatte in ah zahtak lo hi ve. Pa pen kihtak ding lo, kinai mahmah ding, a zahtak ding. I pa pen lau mawk in ah hong ciah ciang ei vak khen hi a ni. A vak ciang ciah den kei le i pa maipha ngah ngei lo ding hi ve. Tua ahih manin ah i pa pen zahtak ding, it ding, a thu dong ding, i pa tawh kinai den ding, i pa maipha i ngah ding pen ta i vaipuak ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih leh tuni a khamuanna taktak i cih pen, den a i gen mah bang Topa kha hong piak muanna i mawk ahih manin, tua pen bang ah kinga den hiam cih leh Pasian kammal tung kinga den hi. Marka lian 13 a neu 31na ngai kik dih ni. Kiging lai ni maw? Khat, nih, thum. Van le lei a mangthang ding a, ahi zongin ka thugente mangthang ding lo ding hi. Van le lei mangthang ding a, kisial mang ding a, leng mang ding a, bei mang ding a, ahi zong ka thugen khat zong mang lo. Amen. Halleluiah. Pasian kammal sutvom khat nangawn mang lo ding hi. Full stop khat nangawn mang lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni a a kip Pasian kammal i up nak leh ei zong a mang lo ding pai. Pasian pen a kammal a leng kip Pasian hi. A kammal a tungsak Pasian hi. Nang lawm, a bang hi a, mawkmawk lai zang, bang le hei teng pai thei nang, koici thei ding. Topa aw, na kammal tua teng a tua ci ve le ci. Pasian pen a kammal a dinpih pa hi ci hi ve. Amen. Tua hi ciangin ah na lungdamna zong kip lo, na lawpna zong kip lo, na thahatna zong kikhelkhel. Ahi hangin a kikhel ngei lo, zani, tuni le zing ciang a om tawntung pa i kammal pen kip hi. Halleluiah. Tua leh lungdamna gupkhiatna thu i san tak ciang na maw guai. Khamuanna ci na khamuang ta hiam ci-in kidot tak pawlkhatte na, ken thei mahmah lo siapa ci. Pawlkhatte na la khamuang mai, Topa tungah ki-ap a thu ka ngen a ka bil hong puak bak in tua ciang khamuang ing. A mi khempeuh tua ci ding hi dek suai lo ahi ve. Tua pen lawtna, ahi na. Bil zong puak thei, cimul zong tho thei. Tua ciangin a tuamtuam, a vot, a sa, a lum a tuamtuam a hong piang kha thei ding. Tuate pen khamuanna hi lo zaw. Tuate pen lawtna. Ahi na, lawtna. A kilawng lo zong om thei lua. Ahi hang a kip taktak pen, a kisia ngei lo, kikhel ngei lo, Pasian kammal tung kingakna pen khamuanna hi. Halleluiah. Pasian kammal in ci hi. Lai Siangtho in tua ci hi. Pasian kammal thuciam tua hi ci a, Pasian kammal i muan tiuteuna pen khamuanna man taktak ahih manin ah, bang hiam cih leh hih Pasian kammal pen Kha Siangtho homework hi mawk ahih manin, Kha Siangtho i cihna, Pasian i thu tuni a kisia ngei lo ding hi. Mangmuhna Lai Siangtho bangah leitung pen phek zial bangah kizial mang ding, leng mang ding, a khat vei ciang kihal tum, kang tum mang ding. Ahi hang hih Pasian kammal khat na neih leh nang pen a sia nawn lo ding hi ta teh. Amen. Halleluiah. Amen. Tutung Pasian kammal khat hi lo, tampi tak sin hi. Ahi na. Tua sungah khat bekbek len kip tiuteu lecin nang an mang lo ding zen nai. Amen. Amen. Tua leh tua khamuanna dingin Pasian in eite tung bang teci pia hiam cih leh, Efesa lian 1 neu 13na ah, amah a um mite a cihna sungah lungdamna na kihel ahi ve. Efesa lian 1 a neu 13na ah, lungdamna thu a man ci sese maw, huai hi tengah a man lo om cihna hi. Tua in ah lungdamna thu a man za in ci. Tua Jesu i up i san tak ciang eite ciaptehna hong kipia ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh tua ciaptehna in ah i tawntung mun hong tun dong, kila kik nawn lo, kiphiat nawn lo, zong kidop kik lo. Hi mawk ahih takteh koi Lai Siangtho kammal ngai dih ni guai. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a man za-in Khrist na upna ciang Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilatna dingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Kha Siangtho hong piakna tawh hong ciapteh mite kua hiam cih leh lungdamna thu a man za in. Lungdamna thu a man cih pen bang hiam cih leh Pasian Tapa takpi leitungah mi bangah hong piang. Tua Jesu pen mawhnei mite adingin amah mah kipumpiak in singlamteh tung si. Singlamteh tungah sipa kivui, ni thum ni-in thokik. Tua mi a um mi khempeuhte Jesu sisan hangin mawhmaina ngah, nuntakna ngah, tua teng a kihel hi ciang bang piang lai? Tua mite Pasian ta hi taktakna teci pen Kha Siangtho seal hong kipia hi. Amen. Hih teng pen a kihel kei leh lungdamna thuman kici thei lo. Hehpihna, upna, gupna. Pasian hong it mahmahna, hong hehpihna pen a Tapa hong pia. Tua a Tapa hong piak i upna hangin gupna kingah hi ve. Ahi zongin ah Pasian in hong hehpih mahmah ahih manin ah ama ii thukhamte i zuih zawh leh gupna cih pen lungdamna thuman hi. A dang lungdamna. Tua hi ciangin ah, zing ciang thusinna lam dek bel tua lam tam pai zaw ni in ah, tuni pen ahih leh tunglam thu tawm en beh lai leng ut kai ve. Kha Siangtho seal hong kipia, kuate in ngah hiam cih leh Jesu pen ka gumpa dingin ken ka sang hi cite Kha Siangtho seal kipia ci. Ahi na. Tua Kha Siangtho seal pen i mu ngei dia guai? Kimu ngei lo. Koi sungah kiciamteh hiam cih leh, na na ciamteh zelzel lo na maw. Korin nihna lian 3 a neu 1 pan 3na ah, note in kiciaptehna pen suangpek tung hi lo, laitui tawh zong hi lo, lungtang satak pek sungah kha tawh kiciamteh ci. Tua Kha Siangtho seal hong kipiak tak ciangin ah, thakhat thu ah hong lum vat in ah, a geh ka cih uh hong tho zuai in cih bang zong hi lo. Khatvei maw guai, u lai, koi kuam ciangah om lai, koi bangin koi ci, ci a dong dinga a cingte saito kici ve. Saitote kiang a dong dinga thukante kisawm. Thukante va pai in ah, sai sakhan ah a va pai leh a tote zong om lo. A mawk hi dot ding kuamah om lo pi ci a kileh kik uh a tote zong kimu zo nawn kei a cih leh ahi pen hang khat hi ding hi. A mi tawh a sai tawh mang cih mawk pen ngaihsut huai ei ci-in ah, amau zong kan tawh thukante paisuak in a va kan tawh uh leh, hia, India ne sat ah hia, Tamu phak ma bohkan pan a pai to leh India khuaneu nih khawng mai leh, tua teng a sai a thum a na om hi hia. A lai sai peuhmah tengah sai saite om mawk ve leh ci a thum a na om hi leh tua saite pen. A thum a tua tengah na ta khawm hialhial mawk ahi ve. Ka lai sai tua hi. I sai pen maw tua tengah om mawk ei. India gam sung tua tengah om mawk ei, bang ci dih hia. Bang i cih tam ci aw, tua hi leh limtakin ah hong en cian aw, a man le man lo hong en cian aw ci. Amau limtak a en cian. Tua leh kumpi le kumpi kiho. Tua tengah ka sai thum om ahih man manlang takin hong puak kei un. Nong puak kei uh leh ko UNO ah guta in ah thu hong bawl ding hi ung ci. Tua leh kumpi in zong mawkmawk uh teh ko sai tampi tak zat ding kicing nei. Hong guksak kei lua ung. Ko a teng zong zat khit zawh in om kei ci. Hong guksak mah uh teh tua khua ah a thum in om hi. Ci lian mawk uh ahih ciangin, aw, tua bang sinsen in hong ci thei mawk na uh leh, no sung pai to inla, ko sung pai suk nung in ah, tua ni tua tengah kitun tuah ni ci, kiciam. Tua leh amau zong va paito, kumpi thuneite zong amau lamah teng paisuk, tua khua kituah. Tua khawm sai om khempeuh hong kaikhawm mo guai ci, kaikhawmsak. Tua ciangin a no a koi hi mawk hiam, hong en dih ve ua leh ci a, tua leh kumpite sawltak teng va paito in ah, aw, ko sai maw, hi hi ei, hi hi ei, hih zong hi ei ci. Mawkmawk teh guai, sai kibang tam mahmah ding a, tua leh tuate zong pen a kisun, a phacia kikim zong hi kha thei ding hi. Tua hong mawkmawk teh thu khen hak ding ahih tak ciang a ci uh leh, na khawl dih un, kiselsel leng thu sau lo ding, hong pai dih ve ua ci in ah, va pai un ah, tua leh a phei sung lamah Kawlgam silna tuang litlet mawk ci. Tua pen laitui hi vet lo. A sa tak ngiat, sila tuang litlet hi ci. Lamdang sa mahmah, aw, hih mawk pen zan khat vei mah a bawl theih lo a, a neu pan a khan nelh ngiat hi mawk hi ve, hih kumpi neihsa hi mawk lo maw, a bang ci hiam, koi pan ngah hiam ci a dot uh leh, a cingten a va zuak hi tuak zen ahi. Amau a leiten thei vet lo. Kumpi neihsa hi lam zong thei lo. Kilei lel, sum pia lel, tua teng tawh sang. Amau kumpi neihsa thei le belbel lei kha het lo ding ci aw. Nang tua pen amau tel lo ci a, ka lai mawk pek mah kumpite aw, siate aw, ko tel vet lo hi ung. Hong kizuak ci a, ko amau neihsa mah, amau a mah sa ka hih ciang ua, a lei kha hi ung ci in ah tua teng a kipia kik. Ngai ve, kilak kik, kumpi hoih tawh kisukha uh ahih takteh amau bel a leina tangte sum lo maw. Ina, ka cihnopna ah, hih sai in ah kei pen ka phei a sil om cih a thei dia? Thei vet lo hi ve. Beng kuan thei? A neiten thei hi. Amen. Jesu pen ka Gumpa ka Topa hi ci a, i uh i san takpi nak leh i kha sungah sil hong kitum lian. En tua sil hong kituh pen en thei lo. Kuan hong thei? Hong ciamteh pan thei ve. In sai khawng pen maw guai, a tamzaw, Kachin gam, Kachinte khawng mah sai man tam ahi ve. Amau gam saite pen man in ah, tua leh inn sai tawh tem in ah, inn ah ciahpih in, limtaka pau hilh, nasep hilh. Tua nasep a siam dikdek khit ciangin, amau kumpi kiang zuak. Kumpi in lei in ah tua pen deihtaka sik tumpi, Kawlgam sil pen emsan vilvel in ah deihtaka nen, a sa pen a so ziahziah, kang ziahziah. Tua leh tua teng lakhia kik in ah buan nuh hi ci, sai i zatui pen buan. Hi ziau, hoih mahmah, dam baih mahmah ci. Tua nuh ciangin tua siksan vilvel sil tawh a kituk, a kinen, a kang a so ziahziah pen bei nawn lo, a teek a sih dong tua sil pen a sa tak a suak hi ci. Tua bawl tawm hi lo, laitui na gelh tawm hi lo maw ka hih ciangin. Ka cihnopna, sai in kei pen sil nei hing cih thei lo, gamgi zong kheng ta, amah i man ding sum kipia kei, thei tuan lo. A hiang kuan hiam cih leh a ciamtehten thei. Amen. Ka sai uh pen tuk tua cia pha, a bil tua dan, a hapi tua tan pha, a mei tua tan sau cih dia duat kul lo. A ciaptehna mun en leklek zia. Ahi, om hiam, om hiam, om hiam, om hiam, om kei, om kei, om kei. Hi zia om le lai ve. Tua manin Jesu i san taktak le maw guai, i sung lamah tun sil a nei hi ta hi a ngei. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, nang pen Kha Siangtho sil a nei hi teh ci na kiho sin ua le. Tua hi leh tua sil i cih pen hong kituh, hong kikhetna, hong kipiakna pen bang tawh kithei? Sil hong kikhen, sil hong kituh, tun sil nei ta cih pen bangci thei? Lai Siangtho Pasian kammal in hong hilh ciangin thei. Hong sa zong hi lo. Ai na, hong lingte zong hi lo. Hong sa, hong lingte pen om lo lel ding. Ai tuate pen lawpna, sukkhakna hi bek ahi. Tua hi tak ciangin ah sil hong kipia, sil tawh hong kiciamteh cihte khawng pen bang hanga kithei hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho in hong hilh mana thei. Hong hilh kei thei lo ding hi lai. Sil nei napi thei lo ding hi. Tun Lai Siangtho hilh mana thei hi. Amen. Sil nei taktak i hihna teci pen kamtuam pang hi tuan lo. Cina damsakna zong hi lo. Thugen siamna zong hi lo. Tua pen ei Pasian neih taktak i hihna teci, tunglam thu le khagam sungah ciaptehna ahi ve. Ahi na, pawlpi zattang zang le bung hong i nei na. Nei maw? Inn lak khawngah sel khawng bang khawng cih ciang nopna dahna khawng zat theih. Pawlpi zattang zang le bung kinei ven maw? Tua laibu tungah sil i tum na. Tum mate. Na mong i hia le tate? Sil na mong i hia laibu tungah? Om mate. Ya labu tung khawng sil kitum, pawlpi Lai Siangtho bu cih khawng a tuamtuam sil kitum. Tua le sel khawng pai, inn thunget khawng, biakpiakna khawng pai na, tua laibu i lem ciangah tua sil in bang gen ahi a? Pawlpi a hi, a neite hong gen. Pawlpi laibu hing. Kei pen pawlpi neihsa hing. Ong ciahpih ken a ci. Inn ah ong pua ken a ci. Neih sung ong guang ken, kei pawlpi a hing a ci ci. Amen. Tua hi ciangah Pasian in sil ong tup ciangah ei pen i leitung mite muh ding bel hi lo. Eng khagam sung le dawimangpa mai nangawn ah, hih pen ka neihsa hi, mawk lawn ken. Hih kei a hi, mawk guan ken, mawk kaih ken, neih sung guang ken a ci ta hi Pasian in. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ei pen sil a nei gige hi nga, tua sil pen maw guai, Pasian mai pan tang valval ci, kilang lua mahmah, tang valval kei. Leitung khuazing sungah tua sil pen nak tan mahmah hi ci. Tua hi ciangah kuamah nong muh loh hang, kuamah nong theih loh hang, na paina na nute nong theih loh, na lawmten theih loh, na siaten nong theih loh hang, Pasian kiang pan tang vangvang hi ci. Tua sil pen. Tua ciang nipi ni khawng, biakpiak ni khawng pen i sil pen kigawm in ah tang zuaizuai le a tang lianpi pha in Pasian muh nopsa ci. Biakinn khawng sil pen kigawm tang zuaizuai napi in ah, inn khawng an buk sung khawng khat khawng tang kiaukuau khawng pen muh nopsa lo ci. Tua teng kigawm zel ding. Amen. Mihon lak ut lo pen kuate ci le? Dawi veite ci. Dawi veite na mau ke tuli le, hak li le, mit phek hek hek. Kuamah tawh kihawm lo. Mit sat khip khep tutu le. Gilkial ciang an ne. Ahi hang Pasian tate peuhmah pen khat pan nih, nih pan thum, thum pan li ah Pasian mite kikholhkhopna nuamsa hi ci. Halleluiah. Tua mah i silte zong Pasian in a muhna tampipi kigawm le muh nopsa. Tua hangah i sil pen kisia thei lo, zong muat thei lo, bei thei lo. Ina, rapture tak ciangah hih sil teng phek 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 sa lengto dih le lai. Ken Sunday school khawngah vasa no lim tampi laidal khawng tawh bawl e, khep nia bawl ina, tua le pawlkhat pen a sungah sik koih, pawlkhat pen koih lo. Tua le a tungah i speaker luite khawng sik hukte, hih cih suk leng pen a sungah sik om teng belh to le le kei. Sik om lo teng bang ci, a nuai ah ciang. Rapture cih tua ding hi le le. Kha Siangtho lak tona Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibua pen an lakpi a kici tuate kila to kik ding hi na. Kha Siangtho sil a nei teng pha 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 belh to ziauziau ding hi na. A nei lo teng pen le hanciam tawm tawh kha la bawl tawm thei om. A tua vantung leng, vanleng tawh leng ding ci mawk le zong a kuan tua sathau thun zong ding. Mah tawh. Isaiah 66 a neu 1na, Pasian bang ci a pha hiam cih leh, vantung pen a tutna, leitung a khengakna ci zen. Na gol ding hi ve. Mah tawh guai. A taksa mahmah tawh simmawh ngam huai lo hi Pasian. Vantung pen a tutna, hih leitung khengakna hi na, thukhen gen leng vantung pen a khuktan khawng bek hi le lai. Maw, hia na tutna le na hi pen na khuktan dong kha ba lo lai hi ve. Tua ciang vantung hi ci pen dawl tung aksite tung pek pen Pasian tutna hi pan hi na. Aksite tung nangawn pen maw guai. Aksi a pheleplep-te i muh le i muh loh zel a kihel a pheleplep khat pen ni sang gol zaw lai ci. Tua aksi tung ciangin ah rocket thautang tawh a pai ding hi le pen naungek suak cil lian khat a suak khin lian tua sung guang din cil thautang tawh kikap le aksi tua pheleplep-te khat a tun ciang a sam kang khin ding ci. Tua pen vantung hi nai lo. Tua pan a hu pai to lai ding. Tua pen Pasian khuktan hi pan lai. Tua pan hu tua tan tampi tak pai to lai le a kawngtan hi pan lai ding. Tua pan pai A gawltan i pan ding. Tua ci Pasian penna gol ding hi ve. A khatvei bang naupang khat in ah, "Siapa aw, Pasian lungtang sungah mite mawhna kiciamteh ci leng, tun leitung mi tan 7000 bang val ahih leh tua zahzah i mawhna tak hing zo ding hiam?" Tua leh Pasian bang ci a pha sa na hiam ci ka ve. Pasian pen, ya, aksite tung pen khuktan hi na, ya, a kawngtan, ya, a ngawngtan, ya, hi mawk ci leh Pasian lungtang bang ci a pha ding. Ta lo lel ding ai ve mate guai. Tua hi ciangah Pasian in ah, sia ciangah pek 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 sa a lak toh ziauziau ding pen hih seal a neite hi na. Hih seal pen nang kuamah muh lo a gam sungah gentehna vak, nang pen si na luang na ban nong kuaman mu lo, kuaman thei lo, muat cih ta. Ahi hangah hih na seal pen muat thei lo. Muat thei lo hi ciangah na kha pen tawlngakna mun a tawlnga hi napi in pengkul a kimut tak ciangah tua na kha le hih a sihna na pumpi pen pek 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 sang kigawm ding. Tui a site tui, sing a site singin buak ding, kigawm ding. Tua i seal tek pana Pasian kiang pek pek sa a kileng ding ai ve guai. Halleluiah. Amen. Tua hi kei leh tun khawng ciangah maw, han i cih zong innkuan han cih zong beh han cih khawng om ta hi. Ya, han golpi khat bawl in ah, a pi si vui, a pu si vui, a pa si vui, a nu si vui, a u si vui, luang sagih luang giat bang kivui. Ai na. Tua teng khempeuh pen a pumpi lei suak khin, a sam zong a guh zong om nawn lo, lei suak khin. Ai na, a seal te om tingteng. Ya, thawhkik ni ta cia pek pengkul a kimut lian ciangah amau a te pek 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 sa kimut liamliam hi. Zon tawm kul nawn lo. Tuam kei mawk leh kituh kei dih ve. Tua ngaltak kei ai ve le bang de but lai teng le ya kui uh. Tua na khut pen kei ai zaw eu lau ve. A kituh kei dih ve. In tua hi lo, i seal pen muat thei mahmah lo, pek pek amah a te kibuh belh ziahziah, belh ziahziah film. I khawm ni ziang le. Ai hang, i pi kha hong bawl tawm a leng zawk peuhmah dih lo. Bangzah tel vanleng a hoih hang. Tua Pasian omna a khuktan nangawn kitung zo nai lo ci leng, hia tan peuhmah min kuaman si theh zo lo ding. Tuate Kha Siangtho fiu thakhat thuang lenpih ni zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Rapture hong ciangah, thu ngen tawm bang si kinga nawn lo. I sungah pen pek. A ve khamtungah ka khua khangnote uh in ah, nidang a pen hih dan a music khawng kitam muh lo e maw. Tedim pan a crusade hong kibawl, music, guitar, electric guitar, songbox, drum set hong kipua. Na sia sa lua, lei bang ling kei. Nitak lam le an nong kile thei nawn lo. Lawp lua pai. Guitar tung tam en kan. Tedim a lian pawi te pawi. Thei ngei di ba cin maw. Hong pai ka lai tha ngap lo a ciah khil ciangah sing at ding, lei ding hi ta. Bangbang le kithuk tuak lo, sathei kuan sing at ziahziah. Pawlpi ten thang pia, antang hong puak tawh, vok hong puak tawh, beng puak tawh. At ziahziah, kal thum sunga ngah hi ziah. Tua le lungdam lua zing ciangin ah, tua le limtak zing an nek khit ciang, ciah ni in ah gam sunga ahi cia zuak ziau nawn nang kul lo a, gam sung pana kileisak. Tua le zing an nek khit ciang ciah ding a kici pen nitak a kipan kuamah i mu thei nawn lo. Lawp lo ta, ciah ding, van teng lei ding, hi mawk a ciangah, kiau a pa, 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 12 sat, nai 1 sat, nai 2 sat, nai 3 hong sat. Guai kuamah luh sawm nawn kei viangin kithawi in ciah mai dia ci. Aw le ci ngei ngai maw. Tua le tak lak di cia meilah pen a tam a tam lel meilah de ngei ngai. Kithawi aw le ci van guang pai suk ngei ngai. Tua khamtung a pengkul i ba kawite pawl kinei zel ci leng mah tawh. Be pai sak lasa ten lasa. Hi suk ngei pengkul mul pu pu pu. Pengkul mul suk ngei ngai. Tua le tua muan le khua khat pen buai cih taka buai meitang leng zangzang kei. Ta buai cih taka buai kei ve. A bang na buai hiam cih ka lai pengkul kimu tei. Lak to dan pai ta. Jesu pai ta. Na buai lo se lai. Tai zangzang, mei tai zangzang kei. Nu vo, Topa pai pen ma tai lo ma bang cih kei. Papi khat bang tho to, lui pengkul kimut pen mai lo maw ci. A Lai Siangtho bung zong. Kum thak a hi a ka Lai Siangtho Siangtho bu na lakkhia na uh hiam? Bang na hehpih sese na hi uh hiam? Na mawk peuhmah guai, ei innkuan bang ci ni. Koi padal ve na sin om lai hiam? Amau bel padal pen umsa mahmah uh cianga. Deuh cia hi le padal pai hamtang dih takte ci va pai to padal aw, padal. Padal kong kiu kei lok kei. Nui pai pen mah hin teng dawng nawn kei ci. Padal aw ci kei. A bang ei het han mawk a ci. Padal tho dih aw, rep siang tung ta ci. Ka lam maw. Rep siang tung le tua bang het han om thei ding maw. A bang ci mawk in maw. Tei ngai dih le. Zalo maw tu tua kitumtum lai bek. Ka lai sai ong pusuak zen mahmah uh ci ei. En dih vo, a tengah Tuitum khangnote singat a ci ai ve le ci. No rep siang tung Lai Siangtho bu zong tua lak ngap maw. Cin khanlawhna khat piang hi ci. Rep siang tung ci thu nget patpat khong hi thei nawn. Thakhat thu a mit phiat kal ci. Phek a sa dih ta. Tua hi ciangin ah tuni Kha Siangtho in ah ei pen bang hang seal ong tum hiam cih leh, na leitung mi muhna tawh ahi lo hang Satan le a pawlten ong muhna tua seal pen limtak kilang hi. Khual bang a et cianga a seal mun lian. Tua pen Pasian bang gen hiam cih leh, hih pa keima neihsa hi maw, ka ta hi maw, mawk nawn lo maw, ka phal lo, ka su lo, ci-a Pasian seal a tum hi lian hi. Laibu sal khong i pai cianga tua laibu sal tungah seal a kitu pen, hih pen a nei om hi, ciahpih ken, ci-a tangko hi lian hi. Tua Pasian in ei pen seal hong tupna in ah, ei zong phawk thei lo, kha gam sungah dawimangpa nasepnate le dawimangpa ngimna khong tel khin ban khol lo hi na piangin, Pasian in kei a hi, ka neihsa hi, ka phal lo in lawng thei lo ding ci-a a tangkona le ni tawp ni tak ciangin ah pheksa hih pan leng to ziau ding. Ci le sa pumpi pan kha pumpi a kikhel ding. Ahi zong Jesu hong pai ma i sih le zong han ah hong kivui maw, ahih kei leh koi ah hong kivui maw, ahih kei leh koi ah bangci sih maw kithei lo. Ahi i pumpi muat a a bei hang hih pen muat thei lo. Amen. Halleluiah. Tua pen bangin hong hilh? Pasian kammal Lai Siangtho in hong hilh ciangin thei hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho in no pen seal hong kitum hi, seal nei uh teh, tua pen hong ci kei leh ei pen sai tawh kibang ding. Ngai na. Sai seal nei gige, a neih lam a thei a? Thei lo. Tua tawh kibang ding hi ve. A yang tun pen, en Pasian kammal Lai Siangtho in seal hong kitum hi, seal nei uh teh ci hong gen a ci en thei. Halleluiah. Tua in ah eite adinga tawntung ni ding, sun hi ta leh, zan hi ta leh, zing hi ta leh, bang hun bang hun laktohna hong pai hang i khamuanna pen seal i neihna hi ve. Topa Jesu in ah laktoh hun ding pen, vantungmi zong thei lo, kei zong thei lo, Pa khat bekin thei ci. Nu, an sugawm nih khat kila ding, khat kinusia ding. Lo kuan khawm nih pen khat kila ding, khat kinusia ding. Nupa dum khawm nih pen khat kila ding, khat kinusia ding. Ci maw, kaih takte guai bangbang leh gupna kitelsa piangthaksa nih pen lo kuan khop lo ding ci bang hi lo. Khat kinusia ding ci maw, kaih takte. Tua leh mi nih na an suk khop lo ding ci bang hi lo ve. Tua leh nupa dum khawm nih pen khat kila ding, khat kinusia ding ci maw, nupa dum khop lo ding ahi ve ci dan hi lo. A hun a gen ni tua hi. An suk hun pen zingsang ahi ve. Ei, khamtung khawng a ci, zingsang a an kisuk, zingsang zong hi thei. Lo kuan khawm a cih pen a mi a gen hi lo, sun zong hi thei, lo kuan hun pen sun. Ai na. Tua ciangah nupa zong tuam lup ding hi ci bang hi lo in ah, nupa lup dan pen a theite na gente zan dan hi tuak ahi. Tua ciangah Topa Jesu pai pen zan hun dong hi thei ci na. A hun a gen hi zaw e, ka ci nopna. Tua ciangah tua khempeuh seal nei kei mawk liang guai, ihmut kal khawng uh ihmut a duh thei mahmah na ciangah pengkul zong za lo hiau zen ding. Tua leh i bilin a za a za kei phial zongah seal hong kitupna pen pengkul kimut ciang tua, Kha Siangtho kilak tua phek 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 sa ei pen a belh to ziauziau dih manin ah laktohna hong pian ding, rapture hong tun ding peuhmah in ei a ding buaihuai nam nawn. A hun hun hong tung hi ta. Hong tun hun ciangin ah i tuntunna pan leng phek phek belh to ziauziau ding hi lo. Halleluiah. Amen. Tua dingin ah Kha Siangtho in seal hong tum hi cih pen gen nuam hi hang. Tua seal i neihna, Pasian i hong ciaptehna maw, ama mi i hihna le ama ta taktak i hihna, vantung tung ding i hihna hong ciaptehna in ah Kha Siangtho i hong hilh kha tungtawn a muanna pen khamuanna kici hi ei guai. Tua hi leitungah lawpnate pen lawpna hi pah, lungdamna teng lungdamna mah hi pah, thahatna teng thahatna mah hi pah. I thahatna zong kikhel ding, i lawpna zong kikhel ding. Tuni biakinn pai lawp mahmah, inn tun ciang heh mahmah thei hi. Kikhelkhel tuate. A kikhel ngei lo pen Pasian i hong ciaptehna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite khamuanna, lungdamna, kingakna pen hih ci le sa pianziate hi lo. Lungdamna i cih zong pen ei lungdamna hi lo, zani gen khin, kua lungdamna? Pasian lungdamna ahi ve. Halleluiah. Pasian lungdamna. A heh den Pasian pen Jesu in ah va lungdamsak. Ama si tawh va thoihdam. Tua ahih manin ah tua Pasian lungdamna i theih tak ciangin, aw, kei tung Pasian heh nawn lo ahi ve maw cih i tel pen ei lungdamna hong suak kik. Tua in ah tuni tua Pasian i lungdamna thu tel a, tua na a sem Jesu pen ka Gumpa hi ei, kei Topa hi ei ci-a eimah in i san leh eima min tuuno laibu ah kigelh, tua bek tham lo leitungah i nuntak tantan Pasian mi i hihna seal hong kitum hi. Halleluiah. Ei pen seal neite hi ta hi hang ei. Amen. Tua pen kuan hong gen? Ei, Lai Siangtho in hong gen. Siate hong gen khawng hi lo. Ina Lai Siangtho in hong gen. Siate hong gen khawng na cih leh siate sawt lo a ciah ziau ding. Tua ahih manin Lai Siangtho in hong gen, Pasian kammal in hong gen. Ahih manin tua pen a tawntungah a kip i let ding ahi hi. Tua leh zani in ah mawhna hai i cih pen koi bangin ah, ahi na, koi bang kidawn cih khat pen om ngei lo hia guai. Tua leh bang ahi ta. Tua mah hi mate. Tua mawhna hai i cih pen bang hiam cih leh Adam i thuman lohna, thupalsatna hangah mi khempeuh si ding, hell tung ding. Cihna Pasian heh mahmahna, Mangmuhna 14 a neu 10na sim le hang. Tua pen gimna lianpi hun tawh hong kisai to le thukhenna tawh hong kisai suak ding. Ahih manin ah tua zong tawm en kak to ni na. Pasian heh mahmahna, thangpaihna cihna hi ve, mawhna hai cih pen. Tua pen Topa Jesu in ah koi teng hong dawn ci pak ei leng. Zan hi a khat vei ni a i gen pen Matthai 27:52na ah Topa Jesu i thungetna mate i gen khat i, ka thuak ding hai tawh hong kipelhsak in a cih pen tua teng i et takte. Adam in thu a palsat manin maw, khat vei hong lak kik ning maw. Hih tengah singgah tui lim mahmah khat le gutui kihel. Tua pen dawn leng bang ci ding? Si. Tua leh phelkhai sung khat a tei suk. Dawn leng bang ci ding? Si veve ding. Tua leh manhai khat limtaka sawp siang ci liang maw. Tuisa tawh huan dikdek. Tua sungah sung, dawn leng bang ci ding? Si veve. A hai kilaih, a sungah kilaih lo. Adam te, Noah te, David te, a pumpi kilaih leng a sungah Adam mawhna, luahsuk mawhna te kilaih lo. Tua hangah mawhna thaman sihna, sihna hell hi leh. Tua hi ciangah ei hoih man a, a sungah gutui pen a siang zo hia? Siang zo lo. En i nu thu mang, i pa thu mang, siate thu mang, mi na gu lo, mi tawh kitawng lo, mi gensia lo. Tua i hoih mahmahna pen bang tawh kibang hiam cih leh hai siangtho tawh kibang. Ahi hang Adam pan a hong pai thupalsatna mawhna thaman sihna pen peng zo tuan lo. Tua pen Topa Jesu in ah Gethsemane huan ah tua hai hong dawn. Mawhna hai, Pasian heh mahmahna hai hong dawn cih tak ciangah, hih leitungah hih banga hai khat lai a tui dawn cihna bang hi lo hi. Pasian heh mahmahna mawhna kem amah le amah kei hi zaw ing ei Pa ci amah kisuan. Ahi na, keimah hi zaw ing, keimah mawhna hi zaw ci hi. Tua leh bangci gen ding ka hiam cih leh khatvei naupang khat in ah pawi hong kilak ahih ciangin tua pawi pen pai nuam lua. Pawi pen pai nuam lua ahih ciangin bangci peuhmah ding, hih pawi la ka pai loh hi thei lo a, ci-in tua leh a sum la nei lo ahih ciangin koici peuhmah ding ka hiam ci-a, a pa pen ihmu hithiat thona in om laitak va pai phei in ah a pa sum bawm sungah sum 100 lai dal nih la, dal nih la tua tawh pawi a pai. Amah nuamsa lua pawi a pai, a lawmte tawh pai pawi a nuamsa lua mahmah. Tua leh a pa zingsang hong thawh ciangin a sum bawm hong en, zi pai dia kithawi. Ka lai, hih tengah tuni a sum 200 piak ding leiba, mun khat a piak ding ka koih a sum tangah 100 lai dal nih ka koih pen kuan lai hi maw ka hi a? A ci leh a nau, pa, i maw, den na thawh ma ka u in tua sum lai na vak hi ven ci. E hei khai, na khei lo nek suai pil pul. Hih naupang in ka sum la ta zen. Na khei lo sing pun ko pai a. Hei lo pawi pai ci ven. Hong ciah phot te lo nang pa kham kho khai. Hong ciah te ni hong nak dok ka nang ci pa pen hei lua. Tua hi inn sungah kilai keng ciah phot ding nang pa naupang lo sum la thei cih pen ma pen dawm lo ding kai ve. Ci tua leh tua laitak a lawmpa khat a hawh diang pai phei teuteu in ah, pu, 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 ka lawm khai pia ci, tua hi ve ka zon lian luak ci mu. Lui, lau, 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 lau. Na, lau hoi lo vai aw. I lawm khai pi ko pai a ci. Thei lawm pawi a pai ve le, den man pawi a pai ve ci. Ka lai sa tua hi. Ai lo ka hon a ka a pan kei lo lo sa lo som ni. Nak lau hoi lo. Tua i mo le khai pi cia le bel mo a pan a sat lum te mai ci. He pi hoi lo te va ke ning cia ma tai ciu cen pawi na ma pawi pen na kilak sia sia ina. Tua le kong na kikhak mawk a ciang guai aw, kei hong tumsak ve tengah, thupi mahmah mi khat ka gen ding thu khat om hi ven. Hong tumsak pak ve, tusuak kei ning kileh kik mah pa ning ci. Tua le pai na kileh kik aw ciang mang tum phei. A lawm khaipi va zong ina tua le a va et kawikawi le khaipi pen a mai na tu teu tau mu nam sa la pai pen mu nam sa la. Tua le pai va kila. Cike. Ya, da kinuihsan, ya ma nuihsan na na tuan sia nuam sa la. A lawmpa va pai. Hei, lawm. Ai, tu na mu no pi lawm. Kan lai se na mu no pi. Lawm kei tu man lo ding ken sum pe lo. A kei a pusuak kei pa dia khon kang hi na maw. Ong mawk cia kei na pa nong sa lu. Den na i lo ka pai le maw kei na nong sa lu som. Tua hi lawm tuang gen pang pai cia ning ei ci. Oh, lawm lungdam ei le. Aman ngaihsun lian. Ka pa in ka sum guk hong thei ding ahi ve maw. Ka lai sai mawk peuhmah. Kei man ing ei. Ka lawmpa la ciah ta. Pawi en. Tua le dena muhdam a sak mah pen muhdam sa nawn lo. Pawi en hang a, pawite muhdam pa mu ta. Ya teng a kinuihsan kei, kinuihsan kei yang. Muhdam sa nawn lo. Bang hiam cih leh a pa mai bek mu ta. Lau lua. Dena pen. A ci kai ta tu. Mu ma kite lo te tua dan le. A mu khe be he pong mu. En kum ma kite te a mu khe be lungdam ci he. Amen. Tan le pa ma ke mu tai sa wai. Kei bel cia leng man nge. Ka pa nong sual di ta. Maw, pek mah dah lua. Tua le, a nu, a zi pai hong tun ciang a, a lawmpa pen, ka inn sungah ciang khat na kileh gamgam. Nu ve, u nang bang na zingzak na hia ci. Bang zingzak ni? Na tapa hi lo dia. Bang ci maw ci. Hih tenga tuni a, hih tenga ka sum piak ding. Zan nitak a, zan ni ka thohkhiat hih tenga ka koih. A na taimangpih ve. Pial pulung ciah peuh na san lum ning kai ve. Hih bang ta ka neih sang lo ci kei hang kei. Ka lai sai mawk teh mah a nun zong. Hih zah taka pasal a heh pen a muh tak ciang. Tua tawh a ta sat le pen le poi zo ding thei ciang a. A lai mawk peuh mah. Hih bangin ka ta sat mawk le pen bel. poi lawh zo ding a khut a khe khat poi zo hel ding a teng bangbang hi ta leh kei mahmah kidawh ning ci a ngaihsun hi ci. Tuate a pasal kiang pai, ua, ka mawhna hong maisak in ci. Bang maw? Bang na mawhna ci. Hi kei ka mawhna hong maisak in, nang tung khialhna khat nei kha ing. In i tapa vai tawh kisai zong keima mawhna hi ci. Bang hiam? Hong gen in ci. Hi lo, kong gen ma nong maisak masa in ci. Bang gen ma maisak masa ci um lo. Hi lo, maisak mawk in nong tung gen le ci um ken bang ci ding ci. A tua bel bang ut teng gen ci um ding a. Tu zingsang khial kha ing ka cih nai ve. Hong maisak a maw, kei na zi sam beng maisak a maw. A tua maisak ding le hong gen ve cin, hong ngaihsun ve ding in hi ve. Tua na ngaihsun tak ai mah. Hong maisak phot ding tua ciang ken hong gen ding ka hi. A tua ngeina om lopi. A ngeina om lo nupa ciang. Tua ciang ngai lo hi te, na zuapi. Hong ngai lo hi te. Na zuapi. A tua ngai, tua ngai lo tua bang kisai maw ka hi a. Tua thei lopi maisak maw khol ci bang om thei ding maw. Tua na zi ve, nong e tak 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 nong maisak mah ke. Ci ta, lawmnu, na zuapi, hong ngai lopi na ci ta. Hi kei hi aw. Ken tuni zingsang khialhna khat nei kha i tapa tungtang ah, hi sum a lakna tungtang khial kha ing ka cihna, tua teng hong gen nuam ka hi, tua hong maisak phot le ci nai lo. Aw, tua hi le la, nang lungkim nai le la, hong maisak le ngai lo, hong maisak taktak maw ci. Aw, ci ni gen lo ci. Tuni zingsang a, i tapa nu aw, kei pawi pai nuam lua hi veng. Ena, ka lawmte zong pai khin siahsiah ta. Sum pia pak ve nu. Cina ken la, tua dana sum tanga kem lo. Kei la zi pai ding hi ta, lawmte tawh kiciam lianlian khin. Tua hi leh bawi tua na pa sum bawm sunga sum dal nih om in cin. Na lau ka cih kha hi cin. A bang ni tua sawl mawk nei a ci. Nong maisak, nong maisak, nong maisak. Hong maisak a ci sai mawk sia la. Aw, ai mah ve mah tawh. Ma sawl nan lo maw. Na thei hia. Tuni ka sum bawm nang sawl a, sum bawm sawk. Na sawl lo le hong sawk sawk le bang ci ding. Nang lo kham nan thei. Tua mai pah le hong maisak ka ci. Dang a bang ci la le. Aw, hi, hi le. Ci tua le a pa pen a ciangkang hong tung kik in a, a tutphah hong tu hi ci. Tua le ka gen nopna pen, hiah pawi en naupang, ai na. Pawi en naupang hiah tu. Hiah a pa pen a sum a tapa na cia heh mahmah ciang kuampi khat pawi. Sa takpi ding a bia cia le. Maw. Tua le a nu in a tua teng muh cia hong pai in a. Aw, ka tapa in a sum la kei e, keima sawl hi ci ta. Hih teng a pa pen a tapa tungah a heh mahmah pen, a nu in keima sawl hi a cih takte a tapa tungah a heh lai hia? A hehna pen koi tu? A hehna pen a zi a nu tungah tu ta. Bang le keimah hi ci ta ciang. Isaiah 53 a neu 5, 6na, eite mawhna khempeuh Jesu tungah amah mah kisuan hi ci ciangah, mawh nei gige hi napi in Jesu in keimah hi ing ci a, Gethsemane huan ah tua mawhna hai amah le amah pua ahih ciangah, hih naupangpa tungah pa heh lai maw le? Heh nawn lo. A sat lai hia? Sat nawn lo. Tua hi leh, aman ka pa heh nawn lo ci a thei hia le? Thei lo. Thei lo. Tua a theih kik dinga zaksak ding pen gospel a kisi. No. A pa heh nawn lo. Ciah le lo, sat lo ding. Ai, amah ciah ngam lo, bang hang? A pa a heh lam zak hin lak lo. Ai na. Lai Siangtho Piancil pan kipan in ah, Tuiphumpa Johan kamsang nunung pen dong, Pasian heh hi, na tua cih Pasian heh hi. Tua ban na gamtat dong Pasian heh hi. Tua teng na sim Pasian heh hi. Tua ban na tua cih lo Pasian heh hi. Pasian hehna pen kizaza ta cia tawpna Pasian pen lau lo ta hi. A ciah ngam lo hi. Tua kawmkal ah Jesu in amau a singlamteh tung hong kipia tawm in, Pa aw, keimah hi zong amaute hi kei ci a Jesu hong kipiak tawm tak ciang, mihingte tung Pasian heh nawn lo, a hehna pen, hiah, a tapa tung kim a tai ciang a, papipa in a zi a va kilui ciang, a zi maw ciang sat nawn lo hi napi in ah, Pasian in a tapa Jesu pen, keimah hi zong e Pa ci a kidawh takteh, maisak tuan lo in, singlamteh tung mawhna thaman sihna thak. Tua ciang ei tung Pasian a heh nawn hia? Heh nawn, tuate gospel i ci. Pasian heh nawn lohna thu i zak ding kisam. Ahi hang i zak kei leh hih pa ciah ngam hia? Ciah ngam tuan lo. Tua hi leh a nu zong tua teng vai man ta. Inn mai lawm, a tapa lawmpa kiang, "Boih, hong pai dih, na lawm khai dih, hong pai a." Ka laipi. Nang den om lo. Kei inn ah kong hawhsan ka pun kei leh kong sat lut suam den bang ci dih. Lauhuai lua na, lauhuai ven ka pu om na. Phone bang ne leng zai lian hi ve. Tuan cia ka lawmpa hong ciah mawk leh sat poi hel ding a cia ken maw, va tai ciuciu in pawi sung ka lawmpa ke awm mawk cia ken na pa nong sat lum ding cia ka va gen ci. A la maw. Tua hi tak bawi aw na lawm ciah ngam lo ding ve. Tua dan hi kei na maw. Va pai inla, dena kong gen pen bel na pa nang tunga heh hi kei ina, na nu tawh bang hiam khat kihi khial kha dan hi. Tua hi teh lawm aw lau nawn kei ci va gen o ci ka lai sai. Ngap nawn kei sing e, a hiang la va gen kul ve maw ci. Tua leh va pai suk ina, pawi na man ta, a lawmpa pen hia lamah a inn lo lamah na pai vangbang mawk hi ci. Hei lawm na khawl hi uh. Tua leh a lawmpa in ngaksak, pai o lawm, ciah ni ci. Kei ka pai nang om lai. Na na ciah lawm, kei ka pai nang khat om ci. A pai nang om lo lua. A pa a lau mana hi lam a pai pong. Hei na, a tun na hong thei lo. Ya pa in sat ding ci lau ci na pai pong. Kino ciah ni. Cia nute piahtana teng a lawmpa in thei ei cianga. Aw. Kino, nang sam teng kisawl hi, ngap luang kipai hi lo ei maw. Hong kisawl man kipai, hong kisam ai. Kua na sawl ei ci, na pa ten. Eh? Ka pa ten kom na thei maw nang gen maw ci. Gen mah len lo dia. Tua mah lau ni sum gu dah ve ci. Kei sum gu dah nang bang kisa ci ni wa kipot kai bang teng wa kilai. Tel khua sung a pai te naupang lo ba di kilai lai. Khong. Naupang te khensak. Na u na ka ma pai o. Pai mah ning i ciau. Cia. Tua le. Na mang ciah to. Na mi sa pe bawi ci. Hi khong na maw ia. Hong khoi nai le. Ka sa mu lo cia ken ka heh song tua za lau ding ba dia. Sum gu se na ka ci hi ven ci. Oh, ka tapan sum gu kei. Ken la ka sawl hi ci. A nui. A nui sawl maw le. Sawl lo lua. Sawl mahmah lo. A yang a pa hehna tawh tua zan sat le poi lawh zo ding ahih ciang keiman thuak zo ning ci a nu kipia sawl vet lo. A pa kiangah thumsak bek tham lo. A tapa i lawmte nangawn in nang sum gu pa ci ding phal lo. Keima sawl hi ci lai. Tua pen gum kici. Amen. Gum i cih pen tua. Mawh gige, hi gige, hi kei cihna pen gum kici. Ai na. Tua hi ciah Jesu pen i gumpa. Tua bek hi lo i Topa ding hi lai. To i cih pen hong sai ding, hong uk ding, hong nei ding ai. Tua hi na. Tua le a nu zong ka lai mawk pek mah tua le mang ciah ngam lo ding pen ciah na mang hiu. A mawk tua tua dek phei. Tua le a tapa pen dia lama platform tu na pai phei vangbang. A gei a mawtaw khat hong khawl lian. Bawi nang ko pai ding. A nu na hi maw, ka lai sa a nu kong hong kum lian. Nu, ken maw puai mu lom lo ka sia nu, gu kha mai ka pa su maw ka sia ni, la kha ma ka sia maw nu ci kei. Nu ho la kha mai ci kei ta. A nun bang le sum gu ne hiam ci lo. La kha mai, ken gu kha mai ci kei. Jesu tawh kimu taktakte maw a mawhna pulak hi. Amen. Halleluiah. Kei mawh nei keng, kei makhiatna nei keng ci teltalte bel a kimu tuak, a kituak taktak nai lo ve. Dena a lawmpa tawh kituak kipan. Jesu tawh kituak tak a nungtun lian ciam ka lai ka nu hi maw, nu ken la kha mai ing ci hiau. Tua le a nu, lau ken bawi hong pai in. Na pa nong thei lo hi, den a lawmpa hong gen pen zong kong sawl kik man hong gen thei lo hi. Ina, na pa nong thei kei, keimah ina, keima sawl hi, keima laksak hi ka ci, na pa nang tung heh nawn lo hi ci. Taktak maw nu, taktak hi hong zui in. Muang pha lo si. Hihte nupa bel kikum sima hong samsak hi gel ding hi ta. A yang a zuih ding dang la om tuan lo ahih cianga. Pai mawk le tun nang thei tuan lo ahih cianga. Thuak le thuak kul pang e. Cia zui. Hihte nupa bel hong suang gel ding hi ta. Lau pipi a tung inn tun ciang. Tut phei leng bel hia teng pan. Subway tung a hai tawh. Phew! Sabak khawng pai thei dih ding. A nu in mawtaw thun. Amah, Jesu pai uh. Tua le, ma lau. Inn sungah hong lut tong hong hong. Hong lut phei le pa subway tung na tu. Tu pa tung na tu. Sabat thei maw, Sabat. Sabat hi lo, Sabat. Tua le a pa tu na tu na tu. Ka lai sa. A mai a zi tanu tang deng bei ek tam maw. Lau lu. Man nai kei. Vai siang nai lo. Hong kisilsak hi. Phata tua tua ciang damtak a hong hual sawm uh hi mial in. Kisil sitset in tua ciang a, a nun koi guai an ne ding pai mawk pai. An neng kisam ta. Sabuai mai pan bel tang khat i kin a ngen ding. Lau lua. Pai lo lai thei lo, pai phei tu. Lungdam ko thu kingen. An kin bangmah pau lo. Aw. An nekna kam i hilh lo ding kitai lo ding cih khat bel gen nge ciang ciang. An kham khit ciang i i si si. Hong sual ding hi nge ding maw. Lau lai. An kham ta kitawlna bangmah pau lo lai. Aw, thei nge. Sanggamte teng ihmusak phot ding in a, one by one hi ding a. Lau lai. A sanggamte lum, lumta, lumta, vai lumta vo ci kilumsak in nuai kei in kisam dek ta ding a hi maw. Ya inn nuai khan hong sual ding a hi ta maw. Lau lo ta. Tua le a ci bang ling pian kei. Ta le a pa pen hong lum nung nak se lel lel mawk ci. Khal lai sai ka pa nang sam kei mawk a. A nu kiang ah, nu, nong cih pen na taktak mate. No a ka pa tawh kikum a hong sam hi kei uh te mate. Nang um lo na hiam buai aw. Na pa kiang keima sawl hi ka cih tak ciang kei nangawn na sat dektak lai maw. Lauhuai mahmah hi. Na pa hehna pen na theihsa hi lo maw ci. Lungdam lo nu aw, nang nong thumsak cia. Ka pa kei tung hehna lo. Ken ka pa satna thuak nawn lo. Lungdam lo mahmah ing ci a nu kiang lungdam ko in a. Tua naupang pen a nu tungah nak lungdam lo mahmah cia a khantawn sum gu nawn lo. Amen. Tua pen Pasian hong itna, Jesu hong gupna a tel taktakte nuntak dan hi. Ei nu, nang ka pa lungdamsak zo lo ci, na thumsak zo lo ci, go go lo hi. Zawhang a lian 8na maw guai. Sim leng 1 panin 11 dongah. A mawh laitaka a kiman numei khat thu na kigen lai zong ei. Bang hiam cih leh Pharisai mite, Sadusi mite, thukham mite ciangte Jesu pen mawhsak nuam lo, a mawhna man nuam lo, a mawhna la mu lo. Ahi hangah pawlkhatna a man mawh nei mite na mawhna kimaisak zo hi ci hiauhiau hi cia heh lua. Man mawh ma, koi ah mawh maisak thei hiam, koi pan ngah hiam ci heh lua. Ahi zongin ah Moses thukham pana kipan pen a mawh laitak numei i muh lian ah den luh hi lian. Bangmah thu khen kul nawn lo. Guai tua bang khat mu leng bang ci zen tam. Awk lian ding. A ci nang thei lo ding. Na mawhna mai hen ci mawk leh Moses thukham a pal a sat hi ding. Mai kei ci mawk leh a sepsa teng a keng a pia hi ding. Tua mu lian ne mah man a awk lian ding a ve ci amau teng kikum tua hi leh a mawh laitak numei khat i ngah kul ci. Khasum piak lo a zan thapai a zong. Ya lam khawng a pang. Ya pa kuan khawng pang. Ya lam a pang khasum ngah vet lo a mawh laitak numei zong hi dih zen. Mu pak lo lai. Sawt mahmah zan thapai zan a mit bang pak nil. Bang ni hiam cih leh a mawh laitak khat mu zong hi maw. Tua leh guai hia lamah hia sanginn lam pai phei dih ni. Hia bual vei lam pai dih ni. Hia lamah pai phei uh. Tua leh numei khat le pasal khat hong pai phei. Hia pai lian ei. Hong pai ei. Hong pai lian ei. Tua tua. Pai phei ni tum ta. Ni tum khin khua mui ta. Tu hia teng a tu hia tu ei. Sanggam mel mak ta. Khan lai sai tu ni bel man lian di ta. No teng tu mi lam ah maw pai uh la. No teng tu mi lam pai uh la maw. Koi hiam pai nung in maw. Hia mun i ngah khit ciang khat nih thum hong ci neng tua ciang dam mei det ding maw. Phone tawh mah na zaih maw ci. Tua le kiciam. Hia lam pai vo. Hia i tun khit ciang a chet kipia ding khat nih thum maw ci. Aw le hia lam ah teng pai. Hia lam ah teng pai. Lam ah damdam ah pai pheng pai pheng pai pheng. Ki en giaugiau. Tung ta ci, hih lamah teng tung ta ci, tung ta ci. Thum a ciah thakhat a ding. Zat, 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 zat. Thakhat a tak mai bek lian. Tua leh a mu lian hi maw kai ciang a. Ka lai sai hi pen. Sia Suh kiang pai leng bang a ci zen tam maw. Awk lian in ci. Kai pah gei gei. Jesu pen thu na gen gen, thu na gen gen, cinate damsak mai zel ahih ciangin, ka lai tu tung bel na mawhna mai hen ci ziau thei lo ding hi. Jesu pen a awk lian ding, nasem thei lo a man ding hi lian tai, hong kai thei ngei. Koi le Sia Suk, na khawl hi uh. Bang vai uh mi a guai ci. Moses thukham pan a kipan pen hih bang a a mawh laitak a a kiman lian om leh suang tawh den dup lian hi in. A na nang a mite mawhna, na mawhna mai hen ci ziauziau mawk na hi takte hiah a mawh laitak khat man lian ung in ah bang ci ding na hiam aw? Aw, va bel si uh ci a ci. Hong paipih uh. Tua hi kei in ah thu khen mengmeng a ci uh a, tua deih hi zaw ung, tua za nuam hi ung ci. Tua leh Topa Jesu pen kun in ah lei lak gelh hi ci. Tua bangin ah pau hong zong kei uh, na hun mawk bei kei uh, tun vaipuan hun ta. Tua bek kingak hi kei aw. Tua leh Topa Jesu in dawng lo hi ci. Kun in lei lak kik hi ci. Tua leh thukham hilh siate in ah kinawh mengmeng aw, hih nu thu na khenna kiza nuam mengmeng hi lo. A dang hi lo. Tua leh vai a kikuan ding hi ta. Kinawh meng, khen mengmeng aw. Ngaklah mahmah ung e cih leh Jesu in aw, no tua za ngaklah maw? Ai ve le. Tua hi leh lah, no teng sung panin ah mawhna a bawl ngei kilkel lo pa deng masa lua. Tua ciang a banbanin deng un ci. Hi lel mai a bang ngakngak lai zang hi lu deng lup di lel lo maw. Na khawh lo hia, zani Walmart ka pai khat buang sim kha pi cang. Ka zun suak zun bang pang nei. Lo na deng lo si khat hong pai lian. I pan nai veng te hin ka hia khat po kha lai zun. Gel, gel, gel. A vek a bei hi ci. Tua leh numei nu pia om. Jesu in ah, nang thu khen dingte kawm hiam ci. Topa kuamah om nawn kei. Kei tung nang bang thu khen ding nei hiam a ci leh Jesu in ah, kei zong nang tung thu khen kei ning. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in ci. Halleluiah. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in ci mawk e. Numei nu nak lungdam lo mahmah. Amah si ding a kiging khin ta. Den lup liuleu lian aman tel sinsen. Ahi zong tua ni a suaktak lian tak ciang a, a suaktasak pa lungdam lua, a nuntak tawntung limtak a bawl, sihna a thuak ni a singlamteh phung dong a zuinu zong amah pa hi ci. Amen. Tua ahih manin ah i mawhna hong kimaisak taktak lam i theih leh maw guai, mawhna nang kibawl kik nuam nawn lo hi. A kimaisak i theih kei leh mawhna khat siang in mawhna dang khat i bawl leh Pasian hehna khang semsem. Ai na, David in ah, Uriah zi pen Bathsheba pen hoih sa lua mahmah ciang a sam kha, khial kha. Tua leh tua Bathsheba nau hong pai mual ciang a phi paw ding hi ta. Tua leh bangbang hi leh gal sunga om Uriah pen hong sam un ci-in ah samsak, a inn ah ciah ding a sawl, ciah lo. Bang hiam cih leh a gamtatna teng sel nuam. Uriah va pai hen la hi leh, ina, amah kimu nawn lo ding. A gamtatna sel nuam. Hiang Uriah ciah lo ahih ciang a, laikhak gal sungah haksa penpen paisak un la, sisak un. Ciah a mawhna a sel nading a, mawhna khat bawl behbeh. A khialhna kilat loh nading khialhna khat bawl behbeh. Tua pen Pasian nak heh mahmah ciang a, a tawpna tak ciang bang ci hiam cih leh, hih tawh ka thu veng ngei lo ding. Ken ka gamtat khialhna hong kimuh loh nang a, Uriah bang that kha toto lai ci, tawpna tak ciang a, Topa aw, na khempeuh nang na thei, na bawlsa na khempeuhte, mual tung ka ton en leng, vasa hamte, luigingte ka zak ciang bangzah in ah Topa nang na lian. Hih singkung ciuciau khat in nang hong hehsak ngei lo. Hih teng a zing hong ciah a gul ciang lo pa in nang hehsak ngei lo. Ahi hang nangmah sun a nong bawl kei mihing in nang hehsak den kei ci a, la phuak, kisungkhia, ki-ap. Topa mai a mawhna kipulak. Tua ciang Topa in a mawhna maisak in ah teel ding thu thum pia. Ahi na. Tua pan a David innkuan Pasian in lamkik, Amos a lian 9 a neu 11na ah, a kisiasa David innkuan ken ka puah kik ding a, a vang teng, a kekna teng hui in ah, a ngeina ka bangsak kik ding hi ci. Tua ciang a i hihna bangbang Topa mai kisungkhia, kiluikhia, kipholak in i hih tak ciang mawhna a maisak thei pen Pasian hi. John masa lian 1 a neu 9na, eite i mawhna, i khialhna, i hoih lohna teng khempeuh pen Topa mai kisungkhia in ah kipulak hi leng, amah citak thuman ahih man i mawhna khempeuh hong maisak, hong siangsak hi ci hi ve. Halleluiah. Tua hi leh tua zah tai gen deuhdeuh pen bang hiam cih leh, hih sumgupa a pa sah teng a thuak tang teng pen a nu amah mah kilui tawm. Tua thuak nading hai pen aman pua. Tua ciang a ama tungah pa heh nawn lo cih pen gospel ahi ve. Ahi na. Tua ciang hih naupangpa tungah a pa heh nawn lohna thu va gen ding hi napi in ah, tua gen ni a kisawl pan bang va ci ahi ta. va lai, ba sumgu va ci maw. Ba na pa sumgu. Tua pen gospel kici maw? Gospel i ci pen bang hia? Lungdamna thu. Mawhsakna thu hi lo i gospel pen. Lungdamna thu. Kua lungdamna? I pa lungdamna, pa nang tung heh kei ei cih tel ding ahi. Amen. Amen. En puanlam zial a biakinn hong tung khempeuh gospel sa hi khin het lo. Gospel pen Pasian lungdamna thu a gente gospel kici. Biakinn hong no pawlpi teng sawm a khat pe lo. Hell. No zu dawn dawn teng hell. No updan gamta teng hell. No nupa kilawm lo teng hell. No Pasian om lo teng hell. Puanlam zial cia. En tua nung gospel ci bilbil. I thusiam dan pen. Gospel ci pen Pasian lungdamna thu tangkote ci pen. Amen. Tua hi takteh tuni a mawhna hai i cih pen Pasian hehna. Mangmuhna lian 14 a neu 10-na i sim pak dih deh guai. Mangmuhna 14 a neu 10. Sawpa nuai bukpi ah Pasian hehna hai sagih bang om ai maw, tua tengah kibawl ding pen. Pasian lenggah zuih zong dawn ding uh hi. Pasian in ama hehna hi. Lenggah zuih khauh pen ama hehna hai sungah a dimtakin sung khin zo ta hi. Tua bang mite pen a siangtho vantungmi le Tuuno mai-ah meikuang le kahthu tawh gimna kipia ding hi. Pasian hehna hai gimna lianpi ciangin Pasian hehna hai sagih kibawl ding. Tua pen kuaten thuak ding hiam cih leh, Jesu in kei mawhna tang hong puaksak zaw ahih manin ken Jesu gumpa tua man ka sang hi a citen thuak lo. Tua Jesu sang loten bang ci ding? Thuak. Tua leh zani a tawm laktohna cih tawh kisai mate. Ina tampi tak a huampi in ci leng, guai aw, Topa Jesu pen singlamteh tung si mataw. Singlamteh tung si ina ni bangzah ni thokik, ni thum ni thokik in nungzuite tawh ni 40 kikhawl lai. Tua cianga Olive mual pan ah vantungah kahto. Ken hong nusia kei ning. Note hong ompih ding Kha Siangtho hong kum ding hi. Na ngak un ci. Ngak takpi. Ni bangzah ni hong kum? Vantung a kah zawh ni 10 ciang Kha Siangtho hong kum in, tua pen Judah mite an lak pawi tawh kituak, Pentecost tawh kituak. Tua ni Kha Siangtho hong kum ahi ve. Jesu pen vantung note om nading inn bawl dingin ka va pai ding hi ci a, a va pai toh tak ciangin ah Kha Siangtho hong pai ding hi ci a gen pen pai takpi. Tua pan a bang kici hiam cih leh hehpihna hun kici hi. Maw, a hun in ci man en phei suak pak hi leh hehpihna hun kici. Tua leh hehpihna hun bang hun ciang bei ding hiam cih leh rapture ciang bei ding. Rapture cih pen dena Kha Siangtho a kilaktoh ciang. Tua pen pawlpi laktohna kici. An lakpi zong kici. Tua ciang an pal pen bang hiam cih leh Jesu a sih ni a, maw, hante kiling ziahziah, hankongte kihong ci ve maw. Hankongte kihong in a tua misite zong nungtasak in tua sungah Jesu pen a thuk penpen dong, leisung thuk pen dongah va pai hi ci. Tua teng khate tung lungdamna thu va gen a, tua a um mite zong Jesu in ah phongkik pai ci. Efesa lian 4 a neu 9, 10-na ah. Tua teng va pai, Jesu thawhkikna tua teng hong tho in ah khua sungah a khate hong lut tak hi ci. Tua pen an pal. Thawhkikna tawh kisai an pal. An lakpi pen rapture ciang. Rapture ciang pengkul kimut ding in ah kha khempeuh tho ding, tua laitak a pen pa a va dawn sese pen Jesu in ah meitung ciang hong dawn ding ahihna a lak. Meitung ciang dawn tua tengah ei dena sil khempeuh tho ding in ah gimna lianpi pen kum thum le lang, kum thum le lang a kikhen ding. Tua kum lian bel December pan, sorry, January pan December kum zong hi thei, zong hi lo thei. Pasian kum pen khat vei gen khin ai na. Ina tung lam e tua banga thum le lang mah kikhen ding. Hih pen a masa thum le lang pen tuuno mopawi hi. A nunung thum le lang pen thaman piakna hi. Tua hi nuai lamah zong a masa thum le lang pen leitung buppi biakna khempeuh tua hun tak ciang kipum khat a kilemna om ding hi ci. Tun zong hi panpan ta. Kawlgam khawng zong Buddha bata, Christian bata, Muslim bata, Hindu bata, a vekpek kipawl a daihna thu kingen sese. Kilemna kipanpan ta. Ina Tua laitakin kilemna pen kum 3 le lang ciangin ah ciampelna hong om ding. Tua sungah Jerusalem biakinnpi pen nih hong ding. Bang hiam cih leh Israel mi i cih, Jacob pana hong piang ci leng maw. Ina Isaac tungtanga kamciamna Pasian in ah Abraham tungah na ta taktak pen Isaac tungah kisim ding hi. Sila nu pen ahih leh tua ci koih in minam lian khat man bawl ning, pampaih kei ning ci. Tua hi cianga amau Isaac le Ishmael te pen pa a kituhtuh ahi. A pa uh Abraham hi tuak lel maw. Tua i leitung buai le tua mah hi ve. Tua hi cianga zani i gen Adam tate nih kithahna pen bang tawh? Biakna vai tawh. Gimna lianpi ah zong biakna vai tawh leitung kikhup. Eden huan a Pasian mopawi tawh leitung pang, tuuno mopawi tawh vai kikhup ding. Na khem a kituak diamdiam a, Pasian a gel to. Hin tua le hi tengah tia ciampelna hong om tak ciang Jerusalem biakinnpi hong ding tuak ding, tua sungah voksa tawh, vok tawh biakpiakna kineih ciang Judah mite thakhat ta a khanglo hong bang ding un a, tua pana biakna gal hong kido ding. Bata i sitpuai biakna gal Armageddon galdona kici pen hong piang ding. Sakol kam kaih tan dong a si luang ding ci. Aina. Tun Russia te bang pen khalau khat mek ding leitung vut suak ding cih pen piang ngei lo ding ci. Bang hiam cih leh tua cih leh Pasian kammal tangtung lo ding. Pasian kammal khempeuh tangtung khat bek kisam ahih takteh sisan luat ziahziahna cih pen teipi namsau thalmah tawh kido kul ding tak ciangin ah sakol galkap nakpi tak pantah kik uh hi ci. Hun nai ta hi ciang. Tua kum 3 le lang nunung a bang kizang ding? 666 kizang. Hih gimna lianpi kum nunung a a kizang ding 666 pen tun a vekpi a leri ta. Ci leng rapture nai mahmah cihna. Aina, nai mahmah ta. Tua a kizangzangte pen Taiwan hi nai lo, Cawngya hi pan. Ina a reri sinsen khin ta hi. Tua gimna lianpi nunung a Judah mite nasia taka amau hong ding kik ding ina tua sunga Pasian Tapa Jesu pen ka um mah hi a cihte gawl kitan ngiatngiat. Tua gawltanna thuak ngamte pen an sang kaih khop kici. Hia an nunung thaman piakna sung hong lap ding. Amau pen pawi pen lap kha nawn lo. Thaman piakna hong tungto ding, tua pen an sang kici. Hih pen an lakpi kici. Hih tengah thokik te pen an pal kici. Tua leh hih tengah a nunung kum 3 le lang hong man khit ciang, gimna lianpi hong man khit ciangah Topa Jesu le tua tengah pawi bawl khempeuh hong kumsuk kik ding ina, Olive mual, Tanlon mual ah hong kum ni, mite muh ngiat ah hong kum ni, bang hi ding hiam cih kum 1000 leitungah manna om ding. Topa Jesu in hih mun tektek mah kong kum ding hi a cih mah bangah kei bang tung zo nai lo hi kei leng Israel gam a ut kai ve. Khatvei pai a hawh nuam kai. Bang ci Topa Jesu kamciam mah bang online khawng pan en leng Olive mual pen nidang in a khang dinden, a lu pan a kawl lei sung thuk pen khang dinden ci. Tun na en leu cin hih tan, hih tan bang kihal ta ding ai. A lu pan a taw lo. Golpi kikak ta. Hia Topa Jesu hong paina nai mahmah ta. A gente piang takpi ta. Hih mual ngiat zong a lu pan taw dong khang dinden. Naupang hih ciang guate bang kan zong nawn pha lo hi ve. Online pan bang en leng maw. Khang kham mang khin ta. Hong nai mahmah ta. Hihte nai ahih leh hih nai zaw kan ding. Tua hi ciah hih pen bang kiciam cih leh rapture. Hih leuleu ciangah second coming. Hih kibang lo. Hih pawlkhatte in ah second coming ngak ahi. Aina. Hih ei pen Jesu sisan tawh tatsa a um mite pen rapture pan pai lian in gimna lian pen thuak kha lo. Aina. Baina hih kum 1000 manna sungah bang piang ding hiam cih leh humpite le bawngnote kikhawl. No, ngiate le tuunote kikhawl. Daihna lemna om ding, Satan pen kum 1000 tawntung thong sung kikhia ding. Hih a bei ciangah leitung pen Pasian susia ding, haltum ding, thakhat thu haltum ding cih pen tu laitaka leitung mite buaipihpih nuclear pen hih tengah kizang ding. Hih khawng ready khin ta. I mawk ai ve. 70% pen ready zo ta, leitung hal nading. Pasian tua tengah bawlkhol saksak ai ve. Tua pen hih khawng kizang dek lo ding. No. Tua leh leitung kihal ding tua ciangah a lian a kangto khawm thukhenna hi a, Satan le pawlte khempeuh meili, tuili a cih dan meili. Tu laitakah pen amau hell kipan. Meili a keh ding, tua ciang ei pen a tawntunga i mun Jerusalem khuathak. No, Jerusalem khuathak a pen 36512. Aina, Israel-te min i pang khat tekah kong thum tek om in tua tengah kigelh in ah, tua sungah Jesu sisan tawh taksate peuhmah pen a tawntung hol om nawn lo, gilkial cih om nawn lo, na cih om nawn lo, nuam kei cih om nawn lo, a tawntunga nungta suak ding. Yang Jesu a sang lote peuhmah pen a tawntunga nuam cih om nawn lohna meili sungah kei. A tom mahmah in ci leng. Tua leh tengah bang lak hiam cih leh Egypt pana Israel mite Pasian in a paikhiat ding tak ciang Mosi kiang gen tun tu zan tuu a neiten tuu, keel a neiten keel. Mawhna a bang nai lo a pa hi ding. Go ding, a guh kuai tam lo ding. Maw. Ciang zong huan lo ding, hang hilhial ding, a nampi penpen a. Tuzan kiging sa khat a bul sam ding, tua tuusa keelsa kiang hil a kha tawh meh ding, ne ding. Zan ciang Pharaoh in hong paikhiasak ta ding hi ci. Amen. Amen. Amau kiging sinsen, innkuan khat a ding tuu a gol luat le a tam luat innkuan nih kipawl ding ci. Ahi tua tuu pen na go ciang na kongkhak uh a pang a tung, a pang tuak pen tuusi nuh ding, tua keelsi nuh ding kongkak khak ding ci. Bang hiam cih leh vantung mite pen tua zan hong kumsuk dingin ah, si a kinuh lo inn khempeuh ah lut dingin, a upa khempeuh that ding hi ci. Yang si a kinuh inn pen paisan ding hi ci. Amau go takpi. Tua le inn kalh sinsan a i kongkhakte pen si nuh ahi ve. Si nuh in ah tua le inn sungah om uh. Tuusa lim pen hang namtui hiauhiau kihang hi maw, kei siangah sa em maw. Tua le a sa cia vantung mi hong kum takpi, kum hong paisuk. Ei, hih inn sung kei kheng vo, si kinuh ei ci. Ei, inn si kinuh kei lut vo ci, lut, ta cil that nek lum. Ei, si kinuh ei kheng vo. Si kinuh inn pen vantung in paisan. Si kinuh lo inn ah lut in ta cil that a ciangah paisan pawi i cih pen si kinuh inn a paisan vantung mite i paisanna pawi. Egypt paisanna pawi hi lo maw? Si a kinuh inn pen vantung in a paisanna pawi ahi ve. Pawi lian mahmah mau guk nei maw? Tua in ah si kinuh lo inn ah lut in tua le khuasung pen hong gamlum kei, kap ziahziah, kap ziahziah. Numan aw, za lo nai maw, ka kah kah bek za lo nai maw, bang diang den lo lawmlawm ni. Za lo maw numan, ka kah kah za lo maw, bang diang den lo ni. Za bang ei lawm, bang ahi a ci. Hong del kuak bek, a taupa si ve le ci. Ei a zong si ei lawm, ei a tek si del ni ci. Egypt gam bupi si kinuh lo inn sungah kap ziahziah, hahoi ziahziah, tate si kap ziahziah napi in ah si kinuh inn sungah bang ci? Salim penpen neu nui hi ni ci. Papate ta tut lai piate ci. A iksa hi a lim penpen hi a la hi ton neu ci. Nunu ka tut lai pen piate ci. Neu ci. Si kinuh inn sungah pen nui lingling a salim pen neu na. Si kinuh lo khempeuh kap hagoi ziahziah ci. Tua pen bang etsakna, Jesu sisan a um khempeuh kilat to ding, vantungah tuuno mopawi bawl nuamsa mahmah ding. Sisan a um lote pen leitungah kapin hagoi ziahziah ding. Mualte hong cipnelh ve vua, nipi kha biang deng lum ve vua, lau lo ding, gal kidona, sakol kam kai ding, si luang ziah ding. Tua etsakna hi mawk ei. Tua ciangah ei pen rapture a pa ding, ei second coming ngak hi lo. Ei rapture pa ding te. Maw, ina, tua thuk a ding gen, ei khawng pen kikhawm nian ei takte. Hih leitungah a nuntakna bangtan bangtan zang ding cih bel thei khang. Rapture man zong pai kha thei mah ni maw. Pasian kum le mihing kum kibang lo lua ei takte. Ahi zong hihte khempeuh, 666 zong hih tengah kizang pan ding. Nuclear zong leitung halna kizang pan ding. Tuate khempeuh a vekpi a lerui phial ta. Ahih leh rapture nai mahmah. Second coming cih pen Jesu hong pai kikna hi na. Hun khat lai-in ah i siapite in Jesu hong pai nawn lo ding a cih pen kibuai mahmah. Bang ci leh Jesu a cih pen a mite a mawhna pan a gum ding pa ahih manin Jesu kici ding hi ci in ah. Hong pai kik ciang mah a gum ding hi nawn lo. A uk ding a hong pai ding ta. Tua hang ahi ve. Tua ahih manin ah hih teng dimdiam i et tak ciang ei pen hih tengah gimna lianpi hong tung ding a, haksatna thuak ding cihte hi lo. America kumpi in ah gam khat a va kap ding tak ciang mawk kap lo ahi ve. Tua gam a om, tua Iraq a om, tan a makte la phot in a gam tun phot tua ciang kap ahi. A tan a makte tawh kap cipcip bang lo. Tua leh zaw hangin aw ging khat ka za, hong paito in ci aw khat za in ah ka paito a, tua zawh ciang tena Mangmuhna 14 pan a i simsuk ngel Pasian hehna hai sagih dong leitung a kibua hi ci. Tua hai gimna hai kibuak mah ei pen hong kilato dingte hi hang. Amen. Tua ahih manin second coming ngak ciaicuai ding hi khang. Ahi hang Judah mite na hih leh hih pa that in, singlamteh tung khai in, amah tawh kisai a mawhna a om leh zong a sisan man ko ka loh ding uh hi ci mawk ahih manin amau pen ngawngtan ngiatngiat a thuk ding. Bata i si puai tua. Hiang ei Judah mi hi lo. Ei pen hehpihna te teng a lengto ding. Tua ciang pawlkhatte pen a Judah mi kituat kha uh ahih ciangin gimna lianpi pau a sik lianlian kiging. Tua kilamdanna hi. Tua ciang hehpihna thu bel nitak zing khawng ciang zong gen zom lai ni in ah. Tua leh khamuanna tawh kisai pen ei hih tungtangah hih tengah bang hun hong pai ding bel thei khang. Hiang si long kipia ta ahih ciangin tua pengkul kimut hun tua in ah pheksa. Ci le sa pumpi kha pumpi ah kilamdangsak a hong paitohpih ding ziau lel hi. Ei buaina mun nawn lo. Tun ei i si le pen banga Jesu i op le no laibu sungah i min om in ah paradise ci le a pai ngak ding. Tua lo, Satan sungah omte pen hell ci le. I pawlkhat biakna ten pen bang ia gimna neu panin ah thu ngetsak leng in ah suakta thei a cih pen. Aw. Tua pen kihehnepna. Kihehnepna. Kiam ni maw? Hih leitungah a nungta lai mite, gentehna Jesu a sang mite pen kha bek maw? Kha bek hi in ah a pumpi tawh i nai lo. Tua ciangin Jesu sang lo teng hell, Pazari le hell i cih pen khawl hun tuaktuak. Ahi zong hih Jesu sang te Pazari pan a hia pai ding in ah Jerusalem khuathak ah. Hia Jesu sang lote pen hell pan a meili ah. Ahi na, khawlna tuaktuak, thonginn bang in a chok ci ding, a chok khan ah. Tua ciangin hih pan a a tungsa mite pen hih leitung pan a khuangaingai hehpihpih a i om mawk hang phattuamna om lo hi napi in ahi zong a nungta lai mite kihehnep theih nang a gimna lian pan gimna neu ah teizawk nang thu ngen ni kici hi lo. Hih lam tung thei nawn lo maw amau pen. Tua a pai pai hi ta he. Gimna hell i cih bang pen bel amah zan a i cih mah bangah ei mawk tei theih hi lo e maw. Leitunga gamtat siate hell khuk zong a dum tuamtuam om e. Khan tuamtuam tampi om ci. Tua Mary Baxter i lai-atna khawng bang ni 40 tak a va pai ven Jesu tawh. A gamtat bangbang a hell zong a thuakna kibang lo lai ci. Dum le khan tampi om ci. En, tua mah banga tua khante bel a i sang hi tengah, hih mun sang hi tengah kei ut zong tei zaw ci bang hi lo na, deihte le leitungah a gamtatna bangbang amau tawh kituak a khan a tu. Tua ciangin tawntung nuntakna ngah nang mawhsutna, hell gimna lianpi pan gimna a neu zaw ah cih bel a nungta laite dingah maw, kihehnepna hi. Tua le guai, ina hehpihna zong maban tampi nei lai takte tuate zong tu sungsung a i gen teng zong dot dot na na ciamteh lai butung na na ciamteh kiukiau un la. Eite pen man tawh hong kileisa, sisan tawh hong kileisa, i tate gimna lianpi nawk het lo ding, rapture pa tawh a tuuno mawpuai a bawl ding, Jesu na leitungah second coming ah a paikhawm dingte hi a. Ei second coming a ngak ding hi lo, second coming ah ei a pa ding. Hih manin ah tuni Jesu hong gupna pen ei a ding ngiatin i pom i lak i san a kul ahi hi. Halleluiah. Tua pen ho bawi, ho nau cia van banga ana a kiguan thei hi lo. En i deih takpi le kei a hi ei cia, ken sang mah i ngei cia le ei a hi pan. Ai na, tua pen tuni i deih tel i thulum mah banga ei tel hi mawk ahih manin nang koi tel ding, tuni nang koi pom ding, koi lam nang zui zaw ding cih limtaka na khentatna pen a kisia nawn lo Pasian sayan sungah lut ding hi hang. Amen. Amen. Hale, huai vekpi in ding to in ah, tuni zingsang